Ken jong phat chom khat kala nom nalai in. Ajo a kasei lhinglel khat aum in. Hichun, seilou ding kati le, anom thei poi. Tu chung hin, Lunlun hi, hiche lai mun a apute ti le, apa Gothang pute hin, angailut mama jeng uvin. Amahon jong angailutna jal uvin, nilhah khat hi maicham ahung sem uvin. Lunlun a dingin maicham ahung sempeh uvin, dangka jong 5000 ahung choipeh kit uvin. Hichun apute chunga hin, thilpha, kihon le thu jou pong tin, Pathen in amaho insung cheh a, phatthei boh cheh hen lang, chukit le, Thanlon MLA pa konin jong, Thanlon MLA pa konin jong, dangka 4000 toh, anchang bag khat, aman kithopina ahung pe in, hichun MLA pa chung jong, kipa thu isei uvin, Pathen in, genthei chaga ho chunga, sanga thilpha bol jo dingin Pathen in phatthei boh cheh hen lang. Tuhin ajo a kasei chu, jankhang laitah a alasah chu, video record in kibol pa chu, tuna hung khom jousen ingainom diu ahi chun, alasah chu itobang ham ti hi, heche le nom in hichun, hiti hi lha hiti uvin chomkhat, ngai le hen ti hi, kadei jeh a kahung houlim kit hin tin, alasah hi ana ngai le hen phante. Hijongle lhep ti neilou, lhepna um ni jing jongle, lhagao hinna chu lhasam um ponte. Pakai hinna kidang hi, o ka Pakai, ka lhasam nikho jongle nei tungdoh kit in. Pakai in na deilam in hin jui in. O Pakai, hoilang a Christa nungjui ding nahi, nacha keiman kajui jou poi, nakhankho hi nei mangcha in Pakai kahinna. Nangin nei pui kit in kahinna hi. Keima chang ahin na nei jou hih jongleng, na van lhagao theng chun in pui in. Lungsetna dimset o Pakai, o ngailutna dimset, hingjing Pathen. Ka tohna, ka thamna, ka Jing in Pakai kahinna. Seinom nalai uvem, neite, hat lah nom nalai uvem. Kipa mai. Neite a konin, kipa thuseina jong ijauvin, jongle, tilkhouna jat chom chom jong ijauvin. Tengle, isopi pau, Pau Jalun, achate ni a konin jong lungkisihna la jong ingai uvin. Chule ama kona adam laiya lungkisihna la live a asah chu tuni ding ngai uve. Hiche ho jouse phat hin manga inneite ho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvahna nei peu te. Tuin phat aban nei cheu tin, haosapu phat, inpipu phat nei peu te. Phat asot lheh jeng tai. Hijongle, seilouva phamo isei uvin tin, ikingai tu diu ahi. Pathen phattheiboh le Pathen lungset, Pathen phattoh dungjuiya ichapau, isopi pau, Paulun hi ahinkho beh ahitai. Hiche masanga chu keiman kasei nom chu, Paulun hi hesoh genthei tah a agoma kasei ding ahitai. Hinkho man ahi. Ajeh chu, Kaikhotin Pau, Thangleilen, Paulun kitite hi hilai khoa cheng ahi. Houbung sung jong apoh, khosung jong apoh, tua chu kitan jong hi. Thangleilen apoh in charge phatah, property thil jouse ama a kona khosung nomtah a kimangai jeh in, kangaito le, lungset le kipah tah, kipah tah tu, imacha thi a chong kakipah pon, ahivanga agentheina chungchang uva hin imacha tah kape jou pon, katong jou pon, kakithopi jou pon ahi. Agoma kasei ding ahitai. Paulun hi athi tabang, ahing tabang in aum in. Abang le thi tabang, abang le hing tabang ahi. Athi isah jongle hi kit lou nung hin kit ji, hiti ahi. Hijeh chun khomi jong kalung u agim in, agenthei, kagenthei dan ahi. Ahitah a um jing kei jeh hin natong in jong, alung ngaito banga lou ma theng ma jong phatah a kut thei lou. Khosung kangau a, khosunga um jeh hin, lungmo mo kei a hinkho kaman u hi kagentheipi dan u. Dam lheh le kiti hi khopin kangailutna u asangpen ahi. Hijeh chun ama ahanat nom mo phat hin agom in seitan kate. Thangleilen le abe atu an kipui in chabel an dom in. Ken kaseina chun, hitabang ho hi akimo sese pon kakicha e. Chapang kahin hitabang gollui thil ho hi kasei thei pon. Ahivangin, hiti khankho um jeh hin, iti anga ti kithei lou, hiti kangaito tauve, ti hi ngaitona thu asei tauve. Asei phat uvin ken, hiti nakhosung uva, nanu napa nadoh toh u hinam, chule nahaosapu nadoh u hinam, nung lama le boina um le khosung hi, keiman mo asei sei ding, kasei sei khat um ding ahi. Katoh khel khat um inte kati, kakiphalam. Hoitah in kei len Thangleilen, mo asei sei thei poi chu ahi. Thi jongle van ngeina va customer hi, haosapan nan pu diu ve ti kipu ahi. Hilai muna jong thil tamtah soh ahi. Hitabang ho hi peri pera um le nom thei poi kati nahile, Thangleilen akingaiton, kapa jong phone kabol tai, kahaosapa jong phone kabol tai atile, ken jong kangaito le, hiti chungchang a hi, pu ngai pa ngaina ipi iti vang kathei pon. Ahivangin kakicha in kasei ngam pon, kasei ngam lou vang chun ahesoh genthei dan u chu kavet le kalai nai. Ahipa kilou ding ham. Pha le se le chu tah nagel uva natoh, toh ding nati mong mong u le, kho hi gamsung hi, kahaosatna hi, lou lhona mun ding, thingpohna mun ding, entel lou hing holna ding, thi phel a kivuina dia gam kanei ahi. Gam kaphel da poi, lunglhai se ding. Um uvin lang, phatah chan ngah tauvin. Lungmo mona nei hih uvin, hiche hi lungmo mona nanei uva le ti vanga, nom thei lou ding ahi ti chungchang ahi ti houlim kabol in. Hiche hin, khopi a jong, houbung pumpi khopi, hoitah, ngailut neitah, isopi uva hi, ingailut pau hi, isopi pau hi phatah cha, alungdamsa um ta jongle, adam nang jong kipa me, adam hih jongle, phatah cha, iva uva phatah cha, lunggel soh kei ding uve ti khopi koma jong thupeh kanei. Khopi jong hin tuni geiya kipah tah a, kathusei e nit uva, u le nao VSA jong, u le nao sese jong, hoitah lungmong sela, hinkho kaman uva hitai um kai uvin ahi. Hiche hi, gollhang hon training abol jong hi, Salphai le keiho hin, duty kapoh uva hin, hichea jong, defense lamkai ho jong kakimuto pon, chibai jong kagape pon, imacha kabol pon, hiche hi, thi chungchang hi akhoh pen e ti kalainat na penpen hi, Paulun koma, Paulun, Paolen thi chungchang a lainat um pen e ti hi kalunggel a kana toh a, kachepina lungpi khat ahi tin kache pon. Amaho jong, akhoh behseh um jongle, ingaidam uvin ti hi report nangho kom jong, mi jouse kom jong, Pathen jah kom jong kaphon nom ahi. Chukit le hichea hi, thi le man chungchang a hin, Paolun hi, atahbeh a seiyin achen til lai, agol len laiyin Pathen a pehna kipe, vohcha khat athat in, vohcha khat athat in, ankong aumsah in, Paolun ama lamkaina in apan jong ajom in, anun jong ajom in. Hoitah in ankong kahom khom uvin Pathen a maicham kasem uvin ahi. Ahi hiche hin, kangaito a kaile hiche pa hi mi khat hung sonte Pathen lampi ahin hol dan hi ana sai e ti kalungchang kakinchat ahi. Ahivang chomkhat um le anop nop in ason kit tan. Ana chungchang a hung lhunna chu jou ahin, keima kachen Paolun ahipoi. Malai a hitobang a um a, kei jong achonpha kahi deh poi, ahivangin la, hitobang a chonna nei a, Pathen lampi lamkai a, society lah a nangma lamkai pipi na panga, khosunga natong hibang tong a, tah nalung nakhel lou hi, nachonna hi Pathen in saja navetsah uvinte. Kei kachonphai kati poi, Pathen koma ngaidam kithum in kati, aham thei lai. Kakihou na chu. Ngaidam thum in kati, hoitah in kaseipeh e. Pathen in saja talent eipeh kiti hi pel thei lou ahi. Ajeh a, aupa pau in asei ma banga, Pathen in eipeh chu mang thei lou ahi. Tahbeh a sei a, ngailutna chungnung pen Pathen in eingailut u ahi. Tuni geiya eipeh u ahin, tun jong, u le nao, tahbeh a sei a gam le lei a hung kon keima hin. Hitia kitopina kahol a, kingailutna kilungsetna hin kho khan kho kagel vangin. Imacha kato jou poi. Pe jong kape jou poi, hu jong kahu jou poi. Pathen in alungset le damna tah ti hi kinepna kanei a hitia um kahi. Ahi ti phat hin kei jong kaja a tah le in. Miho hi, khosunga kona hung lut ho hi. Damna in polut na, kipana in polut na, thanopna in polut na, khantouna in polut na, khosung khantouna hi. Thina hi, eihon jong, miho jouse jong. Kei le lou, mi jouse jong, adei lou. Thi muna hi kiti. Ahivangin, kasopi ahi, ka-inko ahi. Kavui lou lai thei poi tahi, u le nao. Khosunga u le nao jouse jong hi thu kapeh a, phatah a ivui diu, phatah a itusuh to diu ahi, nupi ho jong, papi ho jong, tah houlim kabol ahi. Hijeh chun ahung ho jong, ankote ahin koi jongle, lungnop mona thinnop mona hiuvin lunglhai sel a, kipah tah a amun pa keima hi, imacha natoh jou hih jongle, kipah tah a hinkho naman diu ahi ti hi kipa thu kasei lou ahi. Pathen lungsetna mai le, phat khat le chasanga phajo, achate ham, insung mi ham khat Pathen na toh ding, Pathen loupina hung kiphong ding ahi. Pathen loupina ho hi, sei a sei jou lou ahi, Pathen phatthei boh hen lang. Tulai tohna u ithopna u jong hi, Pathen lamkaina hihen lang. Ahung jouse damsel in kikhen u ti, damsel in vui thengsel u ti, kipah tah in Pakai vahchoi jou te Pathen phat tol ahi, Pathen in khopi ahi ti hi kaseidoh nom e, kakipah e. Sapu a konin, houlimna ngai tauvin. Kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen thangvah kit ute. Tuin, houbung mi, khosung mi koi hijongle, phat ong hin nom ho jouse a dingin phat ong chomcha nei hong ute. Phat ong sa hi jin, pen jong phat chomcha houbung thalangin kahoulim nom in, kipa um in, kimei dingin katin amasapen in, tuni thina manna hijongle, mun chom chom a pat a hung kalsong, Lamka langa nu le pa te ho ahiuvin, chutah le apu te ho ahin, khosung mite hon chena ding, toh ding, than ding tamtah inei nauva, in dalha uva, hiche lai mun in dalha uva i up khom jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong masapen in ahi. Chutah jongle tuni hi, athil pana sei dinga chu tunia eidalha u Pu Paolun hi, houbung membership jong ahipon, hijongle hiche lai muna vui thei dinga kin aum tah jeh ahi, Tu het ding kanin jong minister na eitohpi ding jiuvin ama chunga kipa thu kahin phong kit in, aban le tuni u le nao, gollhang ho, pate ho, a nei leipi ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Thu hung tam sei talouvin phat ahung kino tan, van lang jong athim in, ipi hung soh ding kahepon, akihepon. Kipa umtah khat chu tulai hi gal laitah ahin, tunia gal laitah hijongle thina manna inei uva, ikivui thei uva, ikiup khomto thei u hi Pathen jal ahi nalai jeh in Pathen thangvahna kicheh u hite. Ti chu iphondoh hung hi intin, ama hi phat sot tah dammona ahin nei in, chulai houbung mite in jong sot lai a pat akihe in, kah le eima chang che, eima michang in dilna jong akinei in, hospital a vetna ho jong ana kinei in, home mite ho a konin, chutah le houbung mite in jong imacha kithopi jou pon, tuna hi houbung mite in kithopi khamkham a, tunia hi property ho ahin, sang lang ho ahin, touna ijakai kithopina hi chu akinei kalval hin adang jong akinei jou pon, program ho jong hi, hichutah le deibang jong akitat jou pon, akisem pon, hiche jeh in chung insung mite ho in kahin bolna ho uva kona hi bol lhinglel tamtah um ding ahin, hiche ho hi alhinglel um jongle nina hetthem diuvin jong kahin tem kit uvin ahi. Kipa um in, tuni hin kahin bol thei sunsun u hi, insung miten lunglhai tah a houbung mite a kona hi nina sanpeh tauvin, nina sanpeh diuvin jong kahin tem uvin. Hiche tah jongle tuni hin houbung mite in chu son son a chu bol nom kanei u chu ahile houbung min in pon khat jong kasilpeh nom uvin. Hiche hi houbung treasurer pa le men chairman pa in hiche pon khuna kin hi hung neipeh diuvin kahin kou hung in ahi. Tuni phat onsah sunga houbung thalanga kahung dingna a houlim kahin bolna seikhel seilhinglel um jongle kihetthem to tin kingaidam to hite in, keimo phat hichan chu hung hita hen o, kakipah e. Ba nei, teng am ta lo ba le, phat ong chan chu le pau tin phat ong hin lu dim le. Chu pau pau chu lu. Ti khu nom houbung ten jong khu ka khu nai ne chu. Chung ba kipa thu i sei chu ven, amaho jong Pathen in phat nei ti tau hen. Tin, tuin, tunia minister lai hin pan kipa e ho church head deacon pu phat hi ti u tin. Hiche phat kahin pe teng le ama in. Cha kuna kipat doh a pat, lhan mun hihen lang hung kile chan gei a in mun chan gei jong le. Ama in apat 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 atop chan gei hi phat ahin kilah ding hitan tin. Tuin, pu head deacon ama phat hitan hi. Kipa um e, ti mai hitiuvin. Ipi hijongle tuni nikho leiset na dinga ingaito na tuni nikho kiti banga hi, ti nikho tabanga hi, kipa mona, ahilou le insunga hitabang nikho hi umda le ti hi, koi insung hijongle ti idei pen u khat le ingaichat pen khat chu ahin. Hijeng jongle Pathen in asemsa chate chu chomkhat leiset na hi leng ding phat chomkhat jou teng le ama angsunga chu hung kile kit ding ati ahi. Guarantee neite khat tabangin eisem in ahile, hiche guarantee khel lama chu deichat ngaichat toh nom kinei hen lang hijongle Pathen program tilou chun imacha akichala thei ji tapon ahile, Tuni nikho hin, hiche lai insunga kon ti ding ham, i sopi pau, i naopa Paojalun, ama jong hi, adammo laitah chun, alunggel angaito ding pa chu iga gelpeh ahile, khangthah cha jong ahin, kadammo na hi asotna ahile, ka insung iti ding ham, ahilou le, ka khandon lai sung, ka thahat lai sunga, kabol lou, katoh lou ho, tampi ho ti chu, gellona le ngaitona hi nei intin, hijongle, hiche chu mihem lunggel tampi um in, nang le Pathen in alunggel angaito te ho chu, ani sanpi khat lou jong hitan tin, hitobang, aman Pathen na ahin tohna le, ahilou le leiset na ahin khomanna dinga phat apeh sun chu, tuni nikho chun ahung kichai tan ahile, lunghem um kasa in, phamo um isah uvin, ipi hijongle tuni nikho a, i Bible uvin, akapte kahu ding, akipahte kipahpi ding, ti chu tahsan chate jui ding le, ahilou tahsan chate in itoh ding uva, inganse nau khat in geldoh thei uva, tuni nikho a, mun gamla tahtah a kona, ipu ipa teu hihen lang, loi le pai, jat chom chom hihen lang, nu le pa hihen lang, chule khosunga haosa upa, chule houbung mipite hon, hitobanga chu, akapte insung chu iti, ikihetmosah dom hia chu, ibol thei sun u, Pathen lenggam natohna hi, tuna hi, itoh itham u idalhah ding u, hiche thihopna kin a hi, ikipan ding u ahi, ti lunggel ahin nei uva, tunia, hitobang thilong phunga dimsetna, ihung kalson lut thei teu hi kangaitona hile, Pathen ihetnau khat le, Pathen thusah isuhbulhit nau hi, nangho chunga kamudoh theina hile, ahung kalsong, nu le pa, haosa upa, chule tuni nikho a, hiche lai muna umte ho jouse, keiman nachung cheh a Pakai minin, lemna le kipa thu seijou lou nachung uva kahin sei in ahi. Tuni nikho kiti phat hi, kei jong, nivei lou chun chapang cha kahin. Tobang phat u hi, idam sunga hin, kiman da hen lang kidindoh da tele ti hi, ilunggel chu ahin. Khangthah a jong akihi nalaiyin. Hia chu abol ding atoh ding, ahilou le ipi hijongle, ikum ilha hen lang, ihetna jong hitobang. Kino itohna ding le dindohna ding hi, kisunlalna le lhinlelna chu tampi kanei jin. Hijongle Pathen in kei dinga jong chu pelmo ding khat na chu agon khat jong hitan tin, tuni nikho hin, neokhat sei dinga kilom lou, ahi kha na kihethem hitiuvin. Ama hi citizenship neilou ahi jeh hin, hitobanga chu, pastor ahilou le Reverend jat chom chom gakou a gaminphah ding jong chu thil hi akilem ngo chu neokhat ahung um khan ahile, tuni nikho hi kei lhinlel le lhahsam ahilou le het le hetlou thu chom ahin, akhosung vengsung khat na thilsoh hitah jeh a chu, ken jong hitobang kinte ho chu kanlah ding hintin, bol theilou, sei theilou kahi jeh in, hitobang kin theng ho kahin bolna hin, Pathen in kei jong abul a pat atop chan eipanpi a eidinpi na dingin Pathen henga kahung kilhan in ahi. Chujongle kahin sei kahin tohna ding sunga hin, apatna kin jong ahi jeh in, akilom lou, bolkhe bolval aum kha hijongle, insung langa an kah kha mai thei, pi le pu te langa an kah kha mai thei, haosa upa jong an kah kha mai thei, ahilou le loi le pai ho an kah kha mai thei. Hiche chu ahung jao kha ahile, apatna hi jao khu asei khel e ti hi, nei hetthem peh diuvin Pakai minin temna kahin nei uvin ahi. Hichan chu athum akai tobanga chomcha kahin sei hung hintin, phat jong hi nisa alhum lam, khojin lam ahung mano tan ahile, thu tampi hin sei da tang katin. Ipi jongle tuni nikho a kin kan toh ding, kan bol ding kinte ho hi amasapen a, inmun a kona lhahdohna kin chu amasapen in ana bol u te ana tong u hitin. Ipi hijongle a program jong chu hiti khati a, ti a ga sim lhah thei jong chu ahi behseh lou jeh in, keiman hilanga kan tol dungjuia hi, aphat dungjuia ini che ding hitan tin. Ahipeng le tuni nikho a number one a kamin phah nom pen le kaseidoh masat nom pen chu, tuni a hitobang thilsoh, ahilou le hitobang dinmun te ho hi insunga dinga, insung mite a dinga, hiche khel hi aha um taponte kiti jong hen lang hile, ken kisei khel ponte kati nom in ahi. Hia thina kiti hi koima chen sunga hi alhun teng le thina neite insung chu, kei vang talom lom in kapau kachanu, ahilou le ka upa u athi vangin, kakhuti puna hin, ahilou le kaka tha so hin, ahilou le ngaina jong hi kanei behseh e ti hi, insunga akilai jo, akilai go jo, akilai gui jo pi, mite changse a hi umlou tina ahi. Ipi ham iti le, insunga adam lai sunga, a upau, anaopau, ahilou le aji acha, ahin lai sung uva, akingaina pau le, aneh khom, adon khom, Pathen ahin khomna pau chu, hinkho a kinu mu kit talou dinga, athi tah a chu, hiche nikho teng le insunga, anu, apa, aji, acha, a u, anaote ho dinga hi, kipana himhim thei talou, nuina himhim thei talou, akhoh pen ideimo pen u chu, ha ka a ka a, ha pen a pen a tilou chu, bol ding aum pon ahi. Akhuti ahile, kana kiti hi mihem a dingin lolhinna ahi behseh pon, ilungdam behseh teng le itholal behseh a kikap ahi jeh in, tuni nikho hin, hiche lai insung mite chunga hin, kana le lhilunna alhung tan ahi. Hiche chunga iseidoh nom u chu, insung mite in, hitobang, kana le lhilunna lhung hen lang hitobang phat nasat eilhun den jeng jong le, hingjing Pathen inei uve. Hia chu ka, ahilou le lunghem em kiti jong hi, tahsa gepna le inchen mona, Pathen lama jong, lhahdaina thei ahi jeh in, hitobang phat noi Pathen tipsa ahi jeh hin, eihon lungmon mona le kana te ho lama hi, kihapi behseh lou dingin insung mite, Pakai minin temna kanei in ahi. Tunin Bible chang khat hin simdoh kate. First Corinth bung 1, chang 3, chang 4, chang kal ni sung hin sim inge kate. Ipu mitheng Paul in Corinth mite henga alekhathotna, chang 3na, Pakai Jesu Christa Pathen vahchoijin umhen, ama lungsetna ho, Pa le lungmonna jouse Pathen ahi. Keihon Pathen a kona lungmonna kanei jou. Hiche lungmonna chu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh genthei lah a jong aman eilungmonsah jing uve. Pathen Bible theng isimna Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho a tahsa masa ahilou ahile eiho New Testament langa gasei dinga chu ipu mitheng Paul jong hi ahinkho thusim hen lang, ahilou le ama natoh thilbol te ho hi ivet na hile, kipana jong hi lentah ana boldoh in, kipana ahilou le hitobang Pathen lenggam a dinga na atoh sunga hin hesohna le gentheina tampi jong hi atona hi akimun ahi. Tunia hiche lai i Bible chang u, First Corinth bung 1 chang 3, chang 4 sunga isimdoh nauva hin, ipu mitheng Paul in gentheina le hesohna thu hi ahin minphah in, hiche thuchang hi ahin seidoh in ahi. Hiche gentheina le hesohna kiti hi tuni nikho a eiho seh hi changa ahipon ahi. Eiho insung seh a hi lhunga ahipon ahi. Tumasanga tahsan masa, ahilou le tumasanga Pakai lenggam a dinga hatah tah ho jong chu ivet na hile, hitobang chu ahinkho sunga jong gentheina jat chom chom ana lhungin, achaina le chun amaho jong chu ahinkho hi ana bei a, Pathen koma hi ana kile kit jiu tina ahi. Hia chu ipu mitheng Paul in ipi asei em, hitobang chungchang a hin, genthei hesohna chungchang a hin, ha lunggim pou hitiuvin, ahilou le hitobang lunggimna le kana pa hi lungmonsah ding Pa Pathen houte le tahsante ihi jiuvin, ama chun lungmonna aume, ama chun kingai jou hite ti hi ipu tahsan masa mitheng Paul in tuni in iseidoh nom peh uvin ahi. Hiho jouse kitoh kilhon chun, insung miten jong ajo a kahin sei masat ma bangin, thil dang dang a ikingai kihot uva le tuni nikho hi, ilung u mong lou ding ahi. Igel gel jing u, ikap thao soh jing diu. Bu jong in dumo ding u, tui jong in dumo ding u, na jong in toh nom kit lou ding u. Chule achaina chu, Pathen houin jong in jot nom kit lou diu ahi, akhoh dan dan chu na. Hia chu chu jouse chu, mi na, nagel a louva um ding ahi. Gel da e nang kajipa hi bei tang le tuni nikhon, hingjing Pathen ka insunga hin, acheng e ti hi, igel uva ahile. Tuni nikho hi, hicho hi, ikipapi joh lou tina ahi na, Pathen thangvah in umhen lang. Tuni in, insung mite Pakai min in kahin tem nom in ahi, achaina in, lungmol mona le, kana le hilona kiti behseh jong hi, gepna le, ahilou ijakai lhahsamna ahi jeh in, tahsan chate dinga, ibol ding u le, itoh ding u Pathen in eingansei nau chu, ama kona, lungmonna pa hi ikilah uva, hiche chu ichenpi uva, hiche chu ikhosahpi uva ahile, hiche lungmonna pa chu aga chen sep da ham. Lungmonna dihtah chu inei uva Pathen tahtah chun in thah panpi teng uva ahile. Neokhat seibe lap leng, masanga ichapau, inaopau, Paojalun adam lai a sanga jong insung hi, kipana jong hung len jo nalai ding ahi. Ahiloule, lungma thingma a jong, nei le gou, ahilou sum le pai tampi hi, inei be thei nalai u ahi. Hijeh chun Pathen lhaso louvin, ahile Pathen a lungmong hitiuvin, tuni nikho thilsoh pa hi, insung mite in lungmong mopi pou te, ti chu kaseidoh nom ahi nahi. Ipi hijongle, tuni nikho hin, hiche ichapau inaopau, Paojalun chungchang thu hi, insung mite jong tampi ahin sei tan, ken vang hilang sai chu khat chang hin sei pong katin, katoh ding dol a, kilom chu kahin toh ding hintin, ipi hijongle ama in adam lai sunga, thilpha aboldoh a, thilse aboldoh a hijongle, abol atoh jouse tunia hi, akichaina nikho le phat chu ahung lhung ahitan, atoh phat le atoh phat lou pa chu, Pa henga akisan ding pa hi, ama mailama um ahitan ahi. Phat achom lama dingin, animang hitiuvin, hiche chu phat chomcha a, insung mite lungmonna dinga, Pathen Bible thenga kona, ikihilnau le ikitilkhounau, hichan chun, hin ngang katin. Injou teng le, mipi in, hiche isopipau lungdamsa, lhahdohna ding hin la khat ana kihol uvin lang, hiche chu neisah diu hintin, ipi hijongle, tuni nikho in, keiman, thugahna khat in sem ing kate. Hiche thilong kipohdoh nung le ama Paojalun lim le mel a kilem a kiphong um theilou ding ahi tia keima Jamang Charles Heteken in hingjing Pakai Pathen Jesu Christa mina gahna kanei ahi. Hiche chung hintin, tuin, isei ma bang uvin, injou teng le, hiche la isah sung uva hin, gollhang ho, ahilou le tu le be hon, hilanga, thilong putna dinga, joi le cha, choi le ja ho na kisuhtup u hitam. Hiche la isah sung uva hin, hilanga hin thilong suhtupna le ahilou boltupna ana nei hitiuvin. Hiche la isah chai chai teng ule, keima in hiche isopipau hi imuna kona lhamun chan geiya dinga Pathen henga lhandohna le ahilou le ikimanchahna ding tia ho lhamun channa dinga taona kahin man ding. Hiche amen kati ti teng le, hiche alhung hi, apu thei hon ihin put ding u. Kei amasa a cross kan put ding. Kei nunga. Kei nunga hi thilong. Thilong iput teng le kei amasa pen ing katin, cross in pung katin, aban teng le kei nunga insung mite nahung ding u. Chuteng le insung mite. Kipa amen. Kan kidoh thu ahi nan, ahi them din lang. Kei masang katin, aban phat le thilong hung hin tin, thilong nung chan a chu insung mite hung hin tin, anunga chu mipi hung hi ding ahi. Hita chu kijot ding u, amun ilhun teng le amun dungjui jin, phat ani mong kit hiti din. Tuin, la chu imu uva le Pathen loupi ning ani sakhom u hitin, hiche phat sunga ahin tu le bete hon, hiche thilong hi guntupna le sasatna ani nei dingin ikihetsah ding ahi. 45, Leiset Nuhmang jong. Leiset nuhmang jong le Christa ka nei. Leiset hi thim jong le Christa ka nei. Leiset hi thim jong le Christa ka nei. Hi leiset gam muthim olna mun la um lou. Ka lunga mang jing tan Christa ka nei. Hinkho jan mang tabang Christa ka nei. Pangkah a bei ta ding leiset hinkho. Ka lunga ka gel chu manghan nil tange kin. Jesu bou ka hinna Christa ka nei. Ka hinkho hing jong le Christa ka nei. Jani tuchon hinna Christa ka nei. Jani nop le phatthei olna mun chu joni. Jani Jesu a Christa ka nei. Hinkho jan mang tabang Christa ka nei. Bei ta ding leiset hinkho. Ka lunga ka gel chu manghan nil tange kin. Jesu bou ka hinna Christa ka nei. Hinkho jan mang tabang Christa ka nei. Sangin tonsot hinna Christa ka nei. Sangin nop le phatthei olna mun chu joni. Leiset a mithi le mihing kiti hi umkhom theilou, khosa khom theilou ahitah jeh in, sopite ho tua hi, hiche isopiu Pau alungdamsa hi, in muna kon lhan lama vuilem dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Keiman Pa henga taona hi mong kate. Loupi pen Emmanuel ka Pathen u, nangman tuni nikho a naphat tipsa achunga lhunga hiche Paojalun lungdamsa chunga Kin program jat chom chom kahin man nauva Pakai tua hi alungdamsa hi imuna kona phan lama vuilimna kin gon phat chu kahin patauvin. Hichun Pakai tua hi hung kipatdoh a, phan lam hin jon ding kahi tah jeh uvin, nangman kachena phat sung uva hin nalhagaovin nei umpi uvin lang, hitobanga chun lhan mun chan geiya, hitobanga kin lopi te ho hi natoh chai thei nadiuvin, nachate ho le kaphat te ho hi nangma in nalhagaovin nei umpi uvin ti a, nangma khut thenga hin kalopsa a, hatchungnung Nazareth Jesu namin theng pana kahung tao ahi. kalhan dam poi. Kei dia saron pah bang napah, phat ding thong lhun sah in. Ni loupi chungnung hung lhung ding, kol isoh bangin i Pakai hung vah in tin, a-ogin in lhana um ho thou ding, van le beipi kah a lhatsate le i Pakai lamto dia i len diu. Ni loupi chungnung hung lhung ding. Le. Phat phat. Ani mong kit ti ding. Alo gen. In mun a konin. Thalnat in koi hung thei tauvin. Tua hi. Lungdam sa. Vilian na. In gon phat chomcha. In kimanchah na ding sung uva hin. Sema bang uvin. In ko a. Sopi u le nao te ho a konin, ko ho ti kit sela, semtup le gumtup ahi kit u hanin, sopi pa lungdam sa jong, than sunga kilom tah in, in koi pi tauvin. Tuin phat aban sa ta hi tiuvin. Tunin keima in, Pathen Bible theng, mun khat in sim kate. First Corinth bung 15 chang 42, 43, 4 chang ka thu kate. Chutobang ma a chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmong theiya kitua ahin, monmong theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitua ahin, loupi a kikaithou ahi. Hatmo a kitua ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa bou kitua ahin, lhagao bou kikaithou ahi. Tahsa bou aum a ahile, lhagao bou jong um ahi. Pathen in thutheng isimna te ho phatthei boh hen lang. Tunin, jou tengle, imanchah ding te ho neokhat sah masa ing katin. La khat, kigei na dingin, la khat, ol osan, in kikoi. Hichu hung kisei tengle, tabang a chu, la sah sung toh kivui na kin nei ding hintin, jou tengle, Pathen henga, keima in tunin kho a dinga, cross sunga, kijih, thucheng, ipi ipi kijih ham, hicho jouse, simdohna kahin nei ding. Chujou teng le imun a kitup keicha a vailhun dingin, adih kisa hitiuvin, ilhun teng le, Pathen henga kipa thu seina maicham khat semkhom dingin ana kigong hitiuvin. Chule injou teng le phatte ho jouse Pathen henga achaina lhamin program achaina taona hi, eiho deacon ho lah a, houbung secretary in taona manna in nei diuvin hetsahna kahin nei masai ahi. Christa a sopi deitah te ho, hiche ingaitah u, i upau, i naopau, Paojalun hi Pathen in mihem hinna ding, mihem hinna ding atipsa phat alhin tah a, alunglhaina tah a, hiche leiset a kona ahinna lhagao alahdoh ahitai. Hijeh chun tua hi eihon atahsa thei leiset a kona hi kisem chu leiset a, leiset a hi ikoi diu ahitan ahi. Bible in leiset a vut chu vut soh a, leivui chu leivui soh kit ding. Amavang hiche muchi kitu hi thokit ni teng tahsa vopu a hung thokit ding. Hung thokit ding. A Pakai lhacha kei hung thokit ding ahi tin, Pakai lhacha keima Jamang Church Head Deacon in Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vui ahitai. Sopite ho, mihem leiset a kisem, leiset a kile kit dia Pathen thutep lhunna le eihon jong lei chibai cheinan leivui themkhat cheh satlut cheh u hite. Iveilam cheh in lei chibai isopi pau cheinan chibai. La chu imu uva ahile, mipi bonchan sa u hite. Hiche la sa Come on. Tung, tung, tung. Lo, lo, kivu sang le, lim ta ta. Pute ho, loi le gol te kong kou kom na chu. Tuna hi Lulun, ama la, tuna kona, ya me lo mu ta lo diu hin. Ni chun tuna hi, ka pute hon, ka nute hon, ama me la na kichin diu ahi. Ti ni ta ta, ka be nun, hom ni tin ti chu. Ti nun, hung bol in tin. Ti chu nahon. Kipa tah in nei sanpi diu hi ti hi. Ka pute ho koma, ka nute ho koma, ka hung taona hi ti chu. Ka sei nom jeh uva kong kou koma hin na. A chi di ho, si jong chu la. Giun kiti jong le na chi te te diu jeh chun a chi do chi chi chu tuna hi. Kibol in tin hi ngam te le inam lo ho chu ngaito thei dan a kingaito tante. Hi ka ngaito uvin hijeh chun ka pute ho na hi uvin. Ka nute ho, ka pate ho. Lulun me la na kichin diu va. Tin nun a bol thei dan bol tante. A min chu nang kisim dan nang na. Nang ni bol. Kuminlal. Ka Doukap, ka Lit, na, nai, ka ti a le, Sonthang. Pau me la na ni kichin diu he. Sopi pa me la na kichin diu he. Ahoi lam kibel ko to i manin, hampha kakisa diak a. Kon vai khang lo khat chu. Tuna nu le pa te, asanggam hiya, a upa Thanneilian te ka le le. Arang te in lam jona pa in manin. Ti hun chiang in chu ka thei ke a. Wa ta lian na, na pu Hau kianga, nitah khat ama min, Pauzalun, na pu min a pai kahiu ti dan in simpi khong. Khenkhat khat te pai dan ahi a, hiai custom kibang lou, ti hiam leng anom kha thei a. Tunia bel leng ngai ding, numei hilou ahin, pasal ahi chianga bel khat toh, puan dum khat toh, huaia tuvui na nava nei ding, huai hung chi hung chin. Ahile bel di pen kha amau tuang mai u hen lang kou kana kihou diu va mo. Amau ten bang hiam ahile, na pu Lau khat la lim del hi apan in hung phone na. Nang pu te a nana pan mai ngai inte, ka palal toh ana hou un lang tia. Kou le aho thei di teng hung hou in, huai dan a kha hung gen u ahi a, le le hi a ya pe, hung piak lok lok ding, pu ten be piak ding chi pen kha, kou lama hung lemchang lou in, akuang le di bang le hung lemchang lou in, huai dia ka thei thei, huai lama na pu teu toh, hun khat a hung kihou khat hou ding nahi man un. Huai dia kin, huai lam ding kha, kahun vaikha khe lam, ka tupa upa ka nu hi, thu, ani na kithuapi kha lou hi a, anun hi, Pathian in gila ga go tam tampi numei pasal ana pia hi, tampi mama unau tampi mama nei uva ka pu te hi. Bang hiam tia ase lua gam ta um lou, tua Pauzalun non gen gen u le, tulai a, ju te a na kibual kha in, huai dia a hi tan tu, a hu ti lou a. Hicha gam banga, saptuam vai hi, khotang vai hi, ta le le, fel a, fel a hi ti khong, huai lama pan a thu kizai in chin. I thang in, i ngai hang a, ama kong khom thei non lou, i hi man in tuni in, aji naupang chi khat ahi a, nao bang jat nei man uva le ta bang jat nei. Mo le. Te kha Pathian in hung kipsa hen lang, i pasal i pa in mama le hang le Pathian in ahin na hi ta nang bolsak ta ahi man in, ani kham jo thei lou ahi man in. Huai le, program siam ding a. Anu, aloinu a ding, tate a ding, naote a ding in, ken tunna khat kun nei dia. Huai chu, program dang um non lou lou mo mo. Ahile jinga siat bil na tia, han dal ni tia, na jang khom thong dia. Dama khua hung khat a hin le, kon ho thei le, kon ho som ding mo. I kal u nai ti khat. Kon ha ho kha ke ta khua le leng. Oi. Hom nang nei ngo. O, ka Pau ka Pathian. Mihing te na hon na bol a. Ka pian hun ding un hon na bol a, ka silum ding un na bol a. Tunin hia ka tupa Pau, khenkhat a dinga atapa, khenkhat dinga lom, khenkhat a dinga tuni, aloinu a dinga pasal. I tang nai tuni in. Ahinna hi tan dingin na sei khosa. Ka hung jang jou tauva Toupa o, na ti bang banga leivui a siam, leivui a kil dingin. Phan mun tia ka na vui khin ta Toupa, hiai tana hun pha, hun hoi, hun pia te jia kin hai Toupa, na min ka phat a le kipa thu kon e nei. Toupa Pathian, koten kham jou lou, ka hinnau kham jou lou, ka hiu nangma kham thei nei manin, tunin ahinna kham non lou a, ataksa natna te teng teng thuak non lou dinga na kianga la ka um tang jekin, alatu ka Pathian na tua kipa thu ka hung gen ahi. Toupa o, o ka Pathian. Aji angkoi, ama nusia, o meithai te pa na hi a. Tagah te pa na hi, aji atate. Nanga na don in lang, na kem in lang, na thupha toh tonpi tontung in lang, na phatthei bolna, na boljolna toh donjui in tin. Aji atate a dingin na boljolna ngei ka hon thumsah ahi. Pa, khamuanna, na van khamuanna in, ama khamuan in lang, anu apa, apa ngai non lou ding, apasal ngai non lou ding a lungsim nuam tah a Toupa, nangma hung bel thei in na van khamuanna in khamuan in ti ka hon thum ahi. Toupa, hiai insung mi ka nusiat ding u, a u anaote, anu apate, hiai khosung a umte teng teng, nang ana umpi in ana kem in lang, kote leng ka paina ding u, lamsao tah a hia ka vanjat teu Toupa, engine thahatna, gari thahatna, gari manin, lamkal tuikal a se thei ahi a, ase lou ding a dam tah a in hung tunpi dingin Toupa nangma hung kepna ngei in na kianga ka hon thum ahi. Toupa na vualjolna toh hiai insung donjui tan tin, na vualjolna kiningching tah mai buak khe dingin Nazareth Jesu min in na kianga ka hon thum ahi. Amen. Amen. Ka hinkhopi hi ka ngaito to le, nopna le dana akihal jing. Anom e kati ho jong sot ji lou, dana in ahin lonkhum ji tai. Ajeh chu kholjinna gam ahi. O he leiset hinkho che dan pi hi, hethem ahi, ahi e. Lungkham lungdonna le puidouna mun hi, bel a dalha ka nom ngei e. Nopna gam van in nom ga lhun ding le lei gimna homil tange. Insung kim a lenkhom lai ni ka ngai, neo lai khan khu ka ngai nge. Hin la khang kikhel, mun le mol kikhel ta, ngai cheng jong mel mu pha hi ta lou. Ajeh chu kikhenna gam ahi. O he leiset hin khoche dan pi hi, hethem a ha in a ha e. Puldouna mun hi, bela dalha ka lung e. Nopna gam val in nong ka lhun teng le leigimna homil tang e. Kipana ho jong nung tin ka na bou, kipana bulhing sel um thei lou. Nuikhom lai ni jong ahung bei loi ji, lunghel pu donan ajui ji tai. Ajeh chu puldouna gam ahi. O he leiset hin khoche dan pi hi, hethem a ha in a ha e. Lungkham lungdonna le puldouna mun hi, bela dalha ka lung e. Nopna gam val in nong ka lhun teng le leigimna homil tang e. Nopna gam val in nong ka lhun teng le leigimna.